buat ngedapetin tiketnya juga. Ada yang ngantri loh. Dari jam 4 pagi itu mall belum buka. Iya, dia ngantri dari pagi nggak dapet. Iya, Taunya salah mall pas. Salah mall ya? Salah mau ngapain? Salah mall ya? Ngantri di situ. Bukan di Sumarekon berarti ngantrinya. Bukan, salah. Oke, tapi lu udah sempet ngitip. Sabar. Gua tahan dulu. Gua boleh minta crowdnya siap-siap teriak gaspol, guys. Yo. Are you ready? Beli gas di warung Ipul Indonesia. Let's go. Kita bakal langsung masuk di round kelima kita. Ini dia mapnya Vikendi. Let's go. Tanda adanya latakan Ariusnya. Nih, lu belum Mantap. ngegas, suara lu udah habis. Kenapa? Mana belum habis. Udah gue nih. habis itu suara lu. Ya gara-gara kemarin pas nggak usah ditanya lagi. Butuh energy drink kayaknya lu tuh. Udah nggak usah ngomongin minuman itu lagi, ntar gue ditanya lagi ah. Untung kagak dipecat gue hari ini. Oke, untuk masih lanjut ya. Oke, kita tahu di map Vikendi kemarin itu Bigetron mendapatkan chicken dinner. Kita doakan sama-sama bisa tim Indonesia lah ya yang mendapatkan chicken. Amin. Amin. Sip. Amin. Tapi garis pesawatnya Tengah nih. tengah banget nih. Tengah banget. Dari Dobro ke arah Peskova. Ini Iya. nggak ada yang ini ya, ke Goa ya? Tahu Nggak kan lo ada. Goa? Tahu gua. Di atas ini. Di atas langit. Ada goanya tapi kayaknya pada nggak ke sana ya. Nggak ke sana lah. Turnamen cuy, jangan bercanda lah yang kayak gitu-gitu. Padahal dalam gua ada ininya, ada supply box-nya. Iya langsung dapat. Apakah ada yang ke sana? Nggak mungkin lah ya. Oke kita lihat dulu di sini teman-teman. Sudah keluar satu tim dari Indonesia itu pick tim ya. Udah mulai keluar karena turun pertama tuh bisa jadi keuntungan untuk melakukan looting. Jadi kalau ada yang turun belakangan bisa langsung dikontes. Betul sekali dan kita lihat memang agak tengah ya. Coba kayak kemarin tuh di Tebak ujung circle gitu. jangan banyak ngomong. Tebak circle Iyalah sekarang buruan 3, 2, 1. di laut. Ya, makasih. Agak nyesel gua nanya itu ya. Lu nanya gua mah laut ini yakin gua. Laut ya. Itu tuh yang di kanan ada pulau 2 tuh, nah di atasnya tuh. Ah kan bener kan? Ntar pindah nih abis ini nih, nggak percaya Oh, lu? circle kalau udah kayak gini bisa pindah ke pulau 2 itu. Ke map Irengel abis itu. Enggak, emang abis ini Irengel. Udah pas lu jangan bercanda mulu, gua mau serius sekali. Ya udah, silakan Bang. Gua diem aja kali ini. Lu jangan kayak boy bang. Oh, jangan ofensif, jangan ofensif. Bukan boy William, bukan Boyke ya. Oh, Boyke. Oke, kembali oke, ke fokus, map fokus, dulu ya, fokus. teman-teman ya. Oke di sini WAW juga sudah sampai di titiknya. Apakah mereka akan sedikit berpisah pas untuk melakukan looting? Tampaknya iya ya. Ada ibu-ibu. Enggak ada. Mana? Kok nggak ada? Hilang ibu-ibunya. Ini ada tim secret ya, biu-biu. Kalau misalnya kita bilang ini ada ibu-ibuan. Dan kita lihat, udah ada extended magazine-nya. Ada 35 peluru dari Uji si milik Kitty. Iya, bentar lagi kayaknya mereka bakal temu-temuan lagi nih. Oh, emang mereka sering ketemu ya? Sering ketemu, ibu-ibu sama bapak-bapak. Oh, ini Sering ketemu. berbahaya. Kalau misalnya mereka langsung kontes di awal, langsung ke lobby kan, welcome back to Lobby. bahaya. Yang punya ada yang biasa ngomong kayak gitu. Oh iya, Mama. memang. Pakai baju kuning deh ya, Baju untung kuning. nggak ngambang. Enggak, ntar abis ini disiram. Oh, entah habis ini berantem. Sehat, Lek. Oke, kita kembali dulu ke game di sini teman-teman. Tim Secret menguasai salah satu daerah di Vikendi. Happy looting kayak mereka nih ya. Biasa, awal-awal tuh nggak ada yang tarung men. Nggak ada yang tarung, paling circle 3, circle 4 yang bakal tarung. Biasanya seperti itu. Tapi kan kita tahu Vikendi kan mapnya nggak terlalu segede Miramar ya pas. Yap. Tapi harusnya sih circle ya. PS3, PS4 harusnya udah baku hantam ini ya. Dan gue berdoa 5 tim Indonesia bertahan hingga circle-circle terakhir. Amin. Tuhan. Amin. Jadi Amin, enak amin. gitu, ngekesnya enak kan. Kalau kita lihat misalkan tinggal 5 tim, 5 tim Indo, enak ngekesnya. Kalau bisa jangan baku hantam di awal ya. Anak-anakku jangan baku hantam dulu ya. Tapi nggak bisa bang, harus baku hantam. Ya, Kena omel nanti kalau nggak baku Tapi kalau hantam. misalnya main di Vikendi ini nggak enaknya udah ada bekas-bekas ini ya, kendaraan atau Ya kalau jejak-jejak jalan-jalan gitu kan, bahaya. bekas Tapi bannya. itu ada cacing salju ngapain ini dia? Mohon maaf, cacing salju. Iya. Ada ya cacing salju ya? Dia diem tuh. Nggak, ini lagi nebang pohon bang. Tapi dia udah pegang senjata ya di situ. Oh, Ya. tapi tipis-tipis, bentar. Itu senjata gue yakin pelurunya juga nggak banyak sih. Karena dia langsung ngumpet jadi Langsung. cacing salju. Soalnya tadi kalau misalnya langsung ke sana habis dia pas. Wah, tuh. Udah pasti sih. Itu Dan deg-degan itu kalau gue jadi dia exit lobby gue. kagak ada senjata, bahkan gue kira dia bawa senjata gitu kan. Tapi ternyata dia nggak bawa senjata bang. Aman lah ya. Woi, dapat lagi nih mobil nih, mantap nih. Gila, ini butuh banget men. Karena strategi paling ampuh untuk di PMCO ini, sejauh ini yang gue lihat untuk area open field mereka bakal ambil 4 vehicle. Untuk jadi tameng ya. Untuk jadi tameng kalau areanya open field. Betul. Kita kan gak ada yang tahu ya. Kita lihat di situ ada tim Indonesia si landak kuning ya, Onyx. Lu tau gak nyanyiannya? Gimana? Black and Yellow, Black and Yellow. Waduh. Gila lo, Oh. beneran lo. Betul ya? Beneran kayak gitu lagunya. Nah, ini Onyx Matthew nih kaptennya nih. Yoi. Udah ada empor, mantap juga. Kita lihat ini Golden. Cat. Sudah ada di beberapa pinggir ya. Yap. Happy Mereka main looting. aman. Itu satu kota punya mereka semua. Mantap nih pick timnya. Ayo pasti bisa teman-temanku, anak-anakku. Kalian pasti bisa ya. Jangan baku hantam dulu ya awal ya. Illuminate nih yang lu tanya-tanya, yang biasanya main bagus tiba-tiba di turnamen ini mereka tidak dalam performa terbaik. Iya, gue nggak tahu. Mungkin gara-gara penonton Indonesia bikin dia down kali. Iya, karena kita di sini Mungkin. bermain dengan 5 orang tuh. Pemain 4, sisanya penonton. Betul, karena penonton itu akan menjadi salah satu ini juga ya.
efek juga untuk pemain-pemain dari luar mungkin. Oke, di sini kan EVOS. Bentar lah dulu Bang. Kenapa? Langsung diganti. Lu banyak ngomong sih, makanya ngomong yang cepat gitu. Lu ngomong agak lambat. Oke lah, kita kembali dulu. Ada Box di sini. Box juga bermain bagus ya. Box main bagus. Tadi dia ngedapetin WBCD. Wah, Tapi ini untungnya bahaya. bisa digeser sama Bigetron. Kalau nggak digeser, Bigetron nggak bakal ada di peringkat kedua. Aduh, mudah-mudahan lah tim Indonesia bisa memberikan yang terbaik Pasta, dan kita juga berharap di circle terakhir Indonesia bisa mengangkat chicken di sini ya. Tapi gue yakin tim Indo yang nggak habis di awal dan bisa bertahan sampai tim terakhir itu bakal dapetin WBCD. Iyalah. Iya kan? Iya. Nggak salah dong. Nggak salah Nggak salah salah. juga. Di sini, wah ini gue pernah nurunin orang di gedung ini tusun semua pas. Terus sekarang lu kenapa nggak coba? Nanti gue buat kontennya lah. Oh itu ada tangganya ternyata ya. Oh iya. Oke kita kembali dulu di sini PS. Lo tau nggak PS? Apa PS? Pure skill. Yes, kenapa? Ya udah nggak apa-apa. Gue ngasih tahu singkatannya aja ke lu. Lu lebih milih pakai M4 apa G36C ini pas? M4 lah. Kenapa? Lebih enak. Oh banyak ininya ya, Iya. attachmentnya ya. Enak nyarinya. Paling cuma susah nyari buntutnya aja kan. Lu milih AWM apa, enggak usah, CAR atau M24? Ini kalau gue lanjutin pasti ada pertanyaan menjebaknya. Enggak lah, Nggak ada. Nggak Apa ada. pilihannya? M24 dan CAR. Gue pilih car. Oke. Oke, main quiz berarti ya. Ya, kalau gua AWM sama granat, gua ambil granat pasti. Kan lu nggak ngasih pilihan gue granat, Mak. Enggak, gua kasih tahu doang. Ngasih tahu doang. Yuk kita kembali lagi. Ini WAW nih, ini yang punya datang nih harus bisa Oh, memberikan iya. yang terbaik ini. Satu manajemen datang buat nonton WAW. Kayaknya mereka udah mulai semangat di sini ya. Takanome, Nai, Cupau dan juga yang lain tentunya sudah berusaha, dan kita lihat P sudah mulai berjalan Pasta. Teman-teman yang lain sudah harus mulai bergerak ke arah circle. Tapi ini jauh banget. Golden cukup jauh untuk menuju ke arah circle dan mereka bakal kena halang sama Victim dan Oh, juga iya. tim RRQ. Ini tapi ada beberapa tim dari Indonesia udah di dalam pas. Mudah-mudahan bisa menjaga posisi mereka dengan baik. Men, di situ, ini Bos, ya. Evo sama WAW jaraknya nggak terlalu jauh. Kalau mereka kontes di awal, ini nggak enak dilihatnya. Aduh, jangan bak kuantam dulu, tapi kita nggak tahu lah ya karena Ya ini namanya kompetisi. turnamen gitu kan, ketemu ya hajar gitu, udah mulai turun nih. Kayaknya bakal kontes antara EVOS dan juga WAW. Cupa udah mulai ngamatin posisi-posisi dari tim EVOS juga. Illuminate masih berada di dalam zona dan dia bisa ngamatin posisi pergerakan dari VIP dan juga NRG. posisi energi. Yes. Victim juga mulai masuk ke dalam teman-teman. Nah, inilah dia sang raja ya. Sang Raja. Rex Regum Keon sudah menguasai daerah Goroka di sini. Mereka happy looting, gak ada yang datang. Tapi ya kita nggak ada yang tahu lah karena ini mereka juga bagus banget mainnya ya. Tapi kalau ada yang kontes mereka di sini kayaknya yang kontes harus punya strategi bagus. Karena kayak tadi, Pochin Kick daerah kekuasaan dari NRQ. Didatangin sama semua tim, yang datang semuanya rata. Makanya, ini dia anak-anakku ya, Bigetron ya, Juxi dan Luxi dan juga teman-teman yang lain sudah mulai bergerak ke arah circle teman-teman. Kita juga doakan yang terbaik buat mereka. Dan Mantap. VIP sudah mulai selesai untuk melakukan looting di kompon yang tadi. Dia bakal pindah ke kompon yang lain. Kayaknya ada beberapa tim yang untuk round kali ini mereka ngambil daerah-daerah pinggiran dulu. Weh, akhirnya gua ngeliat Goa juga. Akhirnya isinya apa coba? Pasti dia udah dapat satu box ya di situ ya. Harusnya. Mungkin bukan Fox yang Ada ngambil. lu bang? Mungkin bukan Fox pas yang ngambil. Mungkin. Mungkin yang lain juga. Ini adalah Goa bagi teman-teman yang mungkin belum pernah kesini, silakan coba ya, tabrakin pakai mobil, kata bisa di sini. Foxy di sini aman sekali teman-teman. Ya, helm level 2, helmet, dan kita lihat di sini. Aduh. Ai, satu pemain Aduh, dari aduh, Onyx aduh, terkenok cuy. Aduh. Nah, lo tabrakan semua itu. Nah, kita lihat di sini. Alamak, Onyx Sky harus keluar lebih dulu ke lobby teman-teman. Orang pertama, tapi masih ada 3 orang yang lain. Jangan menyerah, teman-teman. Kalian pasti bisa. Pasti Ayo. bisa, karena ini masih di awal-awal. Flaring dari Matthews kali ini bakal ngebales, tapi terlalu jauh posisi dari mobilnya Box. Nanti biasanya ini kalau misalnya kayak gini, gue tau Matthew kalau ada satu temennya ke lobby, marah biasanya. Landaknya keluar itu duri. Langsung on fire ya, nge-spray langsung durinya itu. Kita doakan yang terbaik bagi mereka dan juga Box di sini. Gue juga dari tadi ngeliatin dia main nih, kayak gue mainnya bagus banget. Enggak, kayaknya enggak. Yang itu bohong, yang itu bohong. Gelap. Ini mobil udah ada 2 nih, bisa jadi tameng nih. 3, lu bisa ngitung enggak? Oke, yang ini 3 nih. Oke, Bigetron kita lihat udah ada berapa mobil. Cepat kali bang. Iya, ada 2 mobil tadi dari Bigetron yang udah kelihatan. Yes. Yang kelihatan 2. Kalau dia punya mobil simpanan kan kita nggak tahu. Nggak Ini- tahu kalau misalkan mereka punya Kita tahu memang- satu orang kelihatan victim ditembak sama Nir, untungnya tidak terkenok. Tipis-tipis lah ya. Gue ingatkan kau ya nanti ya. Tak nanti kau. Tanda itu mobilnya, platnya apa itu? M4 tapi belum ada extended yang cukup bagus. Kita lihat di sini victim. Ini victim harus berlawanan dengan ini sang raja ya. Apakah mereka akan mengadu kontes pasta di sini? Kalau misalkan RRQ-nya nyebrang jembatan, kayaknya bakal diberondong sama si victim. Makanya nih, mudah-mudahan mereka akan bermain dengan apik ya.
Amin Victim lah. sini Karena ya. Victim tim yang menurut gua kali ini mereka mainnya konsisten banget. Strategi baru yang mereka mainin benar-benar bagus banget, Bang. Ya, dari match-match pertama dari hari kemarin Victim hari ini oke lah. Lebih mantap. Improve-nya banyak berarti ya. Perubahannya banyak banget. Ini tinggal beda RW doang ini nih. Aku Antam ntar lagi dan kita lihat Illuminate di sini agak posisi di open field. Open field. Tapi Illuminate formasinya balik lagi kayak awal-awal mereka bermain di semifinal. Kenapa? Iya, Gimana? formasinya kayak gini. 3 orang stick, 1 orang misah gitu buat jadi observernya. Iya, buat nyari-nyari. Oh ini si Mato ya? Mbah Matoy, bukan Matoy, Mbah Matoy. Cuman pakai sampo kok. Iya kan? Ya, Iya, yang panjang kan? iya yang panjang. Iya. Bener-bener. Dia yang iklan itu bukan? Iya, yang iklan sampo itu. Wow, mantap. Kita lihat di sini apakah dapat? Nah, oh dia pakai Thompson. SMG loh. Ini gua rasa cuma senjata di awal doang. Gue yakin karena biasanya Matthew nggak pakai Thompson. Iya, biasanya. Oke, kita lihat di sini Bigetron sudah menguasai satu rumah tapi di depan Ini bahaya dia Mitunya. berbahaya. Mitunya bahaya karena dia ke sandwich dari 2 tim. Bisa jadi nih, hati-hati nih. Cuma sendiri lagi dia. Ini juara 1 sama juara 2-nya berdekatan nih. Deket banget. Kalau misalkan Bigetron bisa ngeratain RRQ, ini angin segar buat Bigetron cuy. Bisa jadi pas, bisa jadi. Dan mereka bisa mengejar posisi yang kita lihat. Untung ada pintunya, untung ada pintunya, untung ada pintunya. Tapi pintunya sudah mulai hancur. Tidak ada pintu kali ini di rumah yang dia tempatin. Ya pasti ada pintu pas, kalau enggak ada. Yaudahlah. Ya udah. Ya kalau nggak ada berarti pintunya ditembakin. Ya kalau nggak ada berarti pintunya Rusak, dong. rusak, ditembakin, Iya, maksud gue ditembakin. itu. Yo, Emang oke. bener. Ini peri nih, pala nih hati-hati nih. Oke kita lihat Victim. Oh mendapatkan RRQ Erne. Yes, satu pemain dari RRQ berhasil ditumbangkan oleh Victim Esports. Gua tahu banget kalau mau mengirimkan RRQ ke lobby, kirim kapten atau Ernie si dia ke lobby deh. Fix. G9 atau enggak Ernie-nya? G9 atau Ernie-nya. Kita tahu G9 dan Ernie bagus juga untuk nge-leading. Yap. Salah satu dari mereka ke lobby akan merusak permainan mereka sih. Banyu udah mulai ngintip nih, Banyu udah mulai ngintip, ngambil angle ke arah mobilnya, mobilnya bakal tapping, bannya diincar, bannya diincar. kau. Mau dipindahin, nggak bisa bos, udah pecah bannya. Tinggal 3 ya. Tinggal 3 bannya. Kau belok kanan, belok kiri nanti kau ya. Pusing-pusing lah kau tuh nyetir. Oke, kita lihat dulu bersama-sama di situ RRQ tapi main bagus banget. Mudah-mudahan juga tim Indonesia bisa sama di sini. Victim mendapatkan 1 tapi bisa di revive kayaknya tadi ya. Bisa di revive. Tapi seenggaknya kalau dia knock lagi, DPS-nya bakal lebih deres. Yes. Mudah-mudahan. Kita lihat di sini RRQ senior melakukan Kayaknya pindah, rotasi-rotasi. RRQ pindah harusnya 3 orang udah mulai nge-stick, senior masih sendirian. Udah dia berani banget cuy. Dia berani banget untuk sendirian di pinggir jembatan. Sementara Onyx sudah berkumpul kembali dan Nivos mendapatkan 1 pemain. Aduh anak-anak hujan baku hantam. Terlalu dini untuk baku bantam Iya, ini, nantilah, bahaya. Nanti aja pas di lobby gitu loh. Nggak bisa baku hantam di lobby bang. Aduh, WAW di situ coba hampangnya harus ke lobby teman-teman kan udah Iya. open field sekali. Mau diselamatin, nekat. Kalau diselamatin bakal jadi mimpi buruk buat WAW. Turun dia, ditembak langsung. Bannya udah mulai diincer-incer sama Foxe. Gimana nih pas? 1 pemain dari WAW udah mulai tumbang nih. Nih Takanome juga harus berhati-hati di sini juga. View dari Evo sangat baik sekali. Nah kita lihat di sini Naim datang membantu di sini. Oh ketahuan lagi, ditembak di matchnya masuk 1 hit tadi. Darahnya moncrot soalnya. Kenapa harus di awal ya pas? Kenapa gitu loh? Ya karena emang mereka ketemuan, oh mobilnya dimasukin. Biar nggak ketahuan, bagus. Bagus. Memang di sini strategi kayak gini. Makanya teman-teman kalau ada mobil masukin dalam rumah ya. Walaupun Ya. nggak ada pintunya masukin aja. Ya apalagi mobilnya masih kredit gitu kan. Daripada hilang, Bener sekali. hancur. Ini bahaya sih, WAW ini sungguh berbahaya karena depan mereka juga ada dekat dengan RRQ dan sini Golden juga ikut-ikutan untuk masuk ke dalam kandang macan pas. Betul. Tapi untungnya RRQ masih ada 4 pemain mereka tadi, 1 yang dikenok masih bisa di revive. Jadi Iya. mereka masih survive untuk full team. Tapi kita lihat di situ ya armor dari Ernie udah setengah tuh, Setengah, udah retak sedikit itu. cuma level 2 doang. Helmnya masih utuh tapi. DPS-nya lebih tinggi nanti yang diterima ya pas ya. Oh, auto udah mulai ngintip dan dia udah pegang M24 bang. Ini tipis nih, cari pala nih. Kena lo, dari duluan mana darahnya tuh? mulai panik, mulai panik. Jadi panik. sudah mulai melakukan Lempar tuh. flaring, hilang. Itu Golden tinggal dikit lagi tuh. Tabrak pintu, kenok itu. Hati-hati ya. Golden masih mencoba mencari di sini RRQ D2E juga. Belakang mereka Onyx. Onyx juga harusnya mendapatkan posisi bagus untuk Belakang mengatakan Onyx, kirinya Bigetron. Mimpi buruk ini buat tim Golden. Ya, ini mereka mimpi buruk nih ya. Coba liatin aja nih pas, ntar lagi nih. RRQ ntar lagi gerak, EVOS udah melihat di sini. WAW juga bahaya pas. WAW kehimpit sih. EVOS pinter banget mereka pasang formasi 2-2. Ini phase ketiga juga bentar lagi jadi. Bigetron juga udah udah mulai Udah mulai pindah dia, nyisain 2 orang di sini. Oh, masih ada 4 ternyata. Ada 4. Tadi kameranya Lagi kurang nunggu. naik. Kurang naik, makanya agak kerender posisinya. Ini nahan semua nih. Masih ada 16 tim, belum ada yang ke lobby. 1 tim pun. Tuh mobilnya aja di setupnya kayak gitu. Waduh. Gila, niat banget bang. Siapa yang bawa mobil itu? Lu pasti. Kenapa bisa balik kayak gitu? Lu mau lempar bom, makanya mobilnya begini. Ini lempar bomnya biar kebalik mobilnya. Tapi berasap bang. Nggak apa-apa. Kaget gua sangka orang. Emang orang.
Sangkain musuh gitu, sangkain musuh. Dan harus berhati-hati di sini box. Di depan mereka ada tim 5. Bye-bye, ada EVOS juga di situ. Masih menahan semuanya nih sampai ke circle ketiga sesuai dengan kata Pasta tadi. Circle ketiga akan segera baku hantam. Ngapain berenang itu? Kenapa sih Bang? Dingin ini udaranya. Nyelam dulu itu. Atau salju berenang pula. Hipotermia kau nanti. Ini lo lihat. Lo yang lo bilang tadi, bannya bocor 1. Yes. Geraknya kanan kiri pasti. Udah kayak kata ya. Oke, kita lihat. Circle-nya ke jembatan. Jembatan masih tengah lagi. Oke, semuanya udah mulai di dalam ya, kecuali tim Secret dan ke Yudo. Udah kita lihat di sini PS. Aduh, di spray tipis manja tapi masih bisa selamat Pasta. Masih bisa cabut lah. Dia bakal ngambil area high ground-nya supaya dia tahu posisi musuh yang nembakin dia di mana. Kan high ground vision-nya lebih besar. Yes, ini akan menjadi baku hantam teman-teman. 16 tim bayangkan dan masih di circle ketiga. Wadidudadu nih. Mapnya Pick Andy lagi lah. Ya nggak terlalu gede. Ini kalau terjadi penumpukan di circle-circle kecil, baku hantamnya rame banget ini Bang. Ini pasti dari semua arah akan datang peluru, jadi harus berhati-hati. Akan diuntungkan bagi tim yang udah mempunyai rumah ataupun high ground yang bagus ya Pas. Udah mulai tembak-tembakan nih. Yang lo bilang, WAW posisinya ke sandwich hanya dengan 1 tim doang. Yang pakai formasi 2-2. Ini gimana nih? Ini agak tricky juga sih ngeliat ya. Oke, di situ ada, lah ibu-ibunya mana? Ada, kan hilang. Ada ya. Ini tim Secret teman-teman. Oh, ada ibu-ibunya Ada, masih ibu-ibunya ada. Ibu-ibu. Kok hilang? Kok nggak ada? An lo. Seneng mereka Bang lu ngomong. Jangan ntar gua dipecat. Gue kayak kemarin ya. Hampir gua. Enggak, gue kayak kemarin. Gimana? Diem. Jangan pada kita lihat dulu lah. PS oke, dia kayaknya udah melihat 1. Oke, tapping manja masuk tadi ke arah dead shot ya. Itu Kufet kelihatan. Watts ngambil angle yang enak banget. 1. Itu aduh. Kelihatan lagi. Aja terus. Dah kayak gua mainnya. Nahan aja. Oh nahannya. Gue kira jagonya kayak lu gitu. Nahan doang, gue nggak nembak. Ini harusnya timnya kabur cuy. Harusnya karena kabur. Posisinya dari musuh mereka ada di high ground. Kita lihat di sini Yudo mendapatkan supply box, tapi kita nggak tahu nih isinya apa. Nggak bisa tahu kah? Bisa dikasih lihat? Nanti kalau dia turun. Lihat, yang jelas 1 set robokop pasti ada. Pasti itu tuh dia udah pakai level 3 semua. AWM cuy. AWM ya. AWM warnanya hijau tadi. GG. Yudo di sini mantap jiwa, masih mencoba. Oke benar. AWM ya. Gila mata gua keren kan? Salut lo sama gua. The best pas. Iyalah, the best gua. Ini berbahaya juga bagi teman-teman semua nih. Aduh, masih ada 16 orang nih, gimana nih Bambang? Berat banget ini. 62 orang, baru 2 orang dipulangin ke arah lobby. Ya, kita masih menunggu teman-teman di sini. Semua kan 16 tim lagi set up tempatnya mereka masing-masing. Ada yang di high ground, ada yang di dalam rumah. Tadi kita lihat di BTR itu udah di salah satu rumah ya Pas. Mudah-mudahan masih bisa bertahan. Tim juga yang lain, EVOS, Onyx, WAW, dan juga Victim juga sudah mulai bergerak. Mudah-mudahan bisa mendapatkan yang terbaik. Dipus dong. Panik. Nah, akan panik kan langsung di spray down ke arah lawan di sini Kufet. Tadi melaksanakan tembakan-tembakan. Oke, 2 orang, 2 lawan 3 kan di sini. Oke, berani sekali PS Pasta di balik mobil. Iya. Nah, lo masuk lagi kan kita lihat sama-sama di spray down sana dengan M4 PS Pio. Oke, temannya datang lagi X-Ray dari atas. Nah, lo wadidudadu langsung di spray down malah kalah di situ. PS alas bagus sekali. PS mendapatkan 2 di situ knock. 2 dari X. Granatnya masuk, bolanya masuk. Oke, dibalas saja oleh temannya. Darahnya sedikit Pasta. Hati-hati. Kita lihat bersama-sama di sini apakah X harus ke lobby. Rata dong. Rata, Cuk. Dipulangin. Iya, tim X dipulangin ke arah lobby. PS good play tadi. Lagi-lagi tim X tusun. Ini udah keempat kalinya tim X tusun di posisi pertama. Wow, tadi PS bener-bener bikin panik ya. Dia ngeras 2 orang tiba-tiba nambah lagi Pasta 2 orang. Dan nggak ada habisnya loh. Dia ngeras, tipenya ngeras ya. Kayak gua banget ya. Agresif berarti. The best, lu nggak ngeras, lu tipenya ngelempar bom, bukan ngeras. Ada ibu-ibuan. Hilang ibu-ibunya. Bocah ngapa ya? Makanya kalau pakai pintu tuh jangan dibuka. Kalau terbang kayak gua mainan sama-sama fokus dulu teman-teman. Ada EVOS berbahaya di situ Jaxi sendirian teman-teman menerima tembakan langsung tapi tinggal setengah darahnya. Oke, hati-hati PLM di sini mulai mencari di manakah posisi dari sang lawan. Kita lihat di sini teman-teman masih berjuang sang kapten dari EVOS Jaxi. Oke, masih bisa melakukan painkiller di situ ya. Aduh, berbahaya di sini. Di mana teman-teman yang lain? Apakah tersesat? Di belakang masih ada 1 pemain dari EVOS juga. Oke, Jaxi di sini harus berhati-hati, tidak boleh terlalu banyak gerak agar step-step jahat tidak terdengar Pasta. Karena mereka deket banget sama 2 tim loh.
Wah gila. Di granat. Oh enggak di granat. Ini jaraknya deket banget PLM dan EVOS, tapi EVOS cuma 2 pemain mereka yang ada di sini. Tapi ada Jacket sih. Jacket sih mungkin bisa ini ya, kasih view ke arah Jaxi, tapi sulit sih. Karena ada 4 anggota dari PLM di sini teman-teman. Gila, masih 15 tim loh. Circle keempat. Wah ini jadi apa ini ya? Ini bakal aku hantam, kita lihat di sini teman-teman, ada tim Indonesia Victim di situ menguasai satu rumah. Energi juga mulai datang. 1, 2, 3, 4 tim di sini akan baku hantam. Sebentar lagi Energi full squad juga sudah melihat di sini, ada di kanan dan kirinya teman-teman. Matoy kita lihat di sini cuman pakai sampo kok. Kita lihat bersama-sama mereka akan hati-hati. Oh, Jimboy berhasil diamankan tim Secret. Ibu-ibu belanja Jimboy di sini. Ibu-ibu jago nih, ibu-ibu nih, nggak sen kiri belok kanan nih, luar biasa ya. Gila lu, belanja Jimboy dia tadi. Parah nih. Langsung dapat 1 poin kill itu untuk tim Secret. Tapi di bawah mereka ada EVOS. Kok gue jadi deg-degan ya, Mas? Gue dari kemarin deg-degan, Cumi. Ini gue deg-degan sekali. Soalnya jarang terjadi. Supply-nya indah banget, deket sama Jackhead. Nih, Toel dikit dapat itu, tapi Jackhead bahaya. Dia disamperin sama Judu Geng. Ini masalahnya Jaxi nggak boleh napas, nggak boleh gerak. Sebelahnya ada orang pas. Kalau dia gerak, stepnya kedengeran. Pasti bakal ngasih informasi. Kita lihat Illuminate mendapatkan energi di sini. VIP mendapatkan Victim VL di situ, harus sakit perut teman-teman. Pelan tapi pasti harusnya bisa di-revive Victim. Dan kita lihat arah circle-nya ke arah, ke arah tengah dan dipisahkan oleh laut kecil ya. Sungai. Mana ada laut kecil? Sungai. Sungai lah kita ngomong Lu ya. nggak sekolah lu ya, ilah. Remet gue pas sejarah. Oke kita lihat dulu energi. Sejarah geografi. Sejarah gue belajar. Udah lah nggak usah ngomong sungai sama laut lah, pusing pala gue. Lu yang mulai. Ini dulu nih energi nih. Ini tinggal 17 pelurunya apa dia lupa reload ya? Oke, dia reload juga teman-teman di sini. Oke, Bakso Borak sudah mulai masuk, tidak ada yang kena teman-teman. Illuminate Amjon pelan-pelan melakukan TPP Gaming di sini dan kita lihat, aduh, Victim Banyu juga harus sakit perut di situ teman-teman, berbahaya. Urikosa sendirian, bakal dikeroyok, set up 1, 2, 3, sendiri. lempar, lempar. Di match kena, tapi ditusuk dari sebelah kanan, mulai panik. Lempar bomnya luar biasa, kita lihat Borak udah mulai masuk dan energi harus knock di situ. Illuminate Martin langsung segera menyelesaikan mereka, tapi masih tersisa. Tidak ada yang ke lobby, belum ada yang ke lobby ya, 1 tim lagi masih berjuang di sini teman-teman. VIP, oke. Bakal masuk ke Victim. Bentar. Ini dia nggak tahu dan dia panik. Aduh, udah ditembak ya. Oke, harusnya VIP ya khusus sudah tahu ada posisi orang di situ. Dia bakal buka pintu, keluar, ngumpet di situ. Oke. Jumper darahnya sekarat. Ini masih nahan. Oke, ada yang mau ngelempar bom. Oke, dibakar. Iya, masuk. Aduh, ada tembok lagi ya. Kita lihat sama-sama di sini. VIP versus Victim. Siapakah yang akan memenangkan pertandingan kali 2 versus 2? EVOS Aura harus knock juga di situ. Oke, EVOS Aura dipulangin ke lobby. Jaxi juga kena sama Zooms. Dipulangin ke lobby juga. 2 pemain EVOS sudah dipulangkan ke arah lobby kali ini. 4 pemain ngebus Victim terhimpit. Oh my god. Langsung kita lihat di sini digeledah pas, apakah Victim bisa bertahan pas bisa. Wah, Foxe 2 orang dapat 1 dia ngumpet. Berbahaya pasal di sini. EVOS Foxe sendirian melawan 2 orang dari box di depan dia. Oh my god, tipis. Susah banget mobilnya meledak. Foxe harus pulang, hanya Jackhead seorang saja yang tersisa. Victim juga harus diras di sini. Victim tampaknya harus habis di sini. Pasal tersisa 1 orang masih dicari di sini. Berbahaya bagi VIP. Oh my god. Halo, apa kabar? What's up? Oh my god. Dapat 1 dong. Bisa, masih bisa ya. Ngelut dulu, penting. Kerok terus. Blue Zone ada mulai gerak. Ini peri nih, tapi WAW juga di sini masih ada. Jackhead dapat 1 pemain dari Yudu Geng, tapi Jackhead juga dipulangkan karena lobby. Jackhead harus, dan EVOS harus ke lobby kah? Iya. Tampaknya iya, dan kita lihat di sini teman-teman masih ada tim Indonesia masih berjuang di sini. Kita lihat sama-sama TS di sini. Oh my, biu. EVOS harus puas di posisi ke-15, masih ada 14 tim. Yes. Dan EVOS menyusul di tim ke-15 tadi. Ya, kan udah gue bilang, Bang. Aduh, udah kita lihat di sini. Ada tim masih nahan. Oke. WAW masih mencoba dibakar saja, masuk dan kita lihat bersama-sama. Aduh, Nay juga harus kenok di sini teman-teman. Berbahaya sekali bagi WAW. WAW harus pulang ke lobby juga dong. Dia harus puas di posisi ke-13 atau 14 tadi. Oh my god, tim Secret luar biasa sekali. What a play! Apa yang terjadi? Kita lihat BTR mendapatkan LNQ D2.
Berhasil dipulangkan langsung satu pemain dari tim RRQ kali ini. Golden Raser. juga berada di arah high ground cuy. Raser dari RRQ harus ke lobby dan well placed sekali dari Bigetron. Dan kita lihat Jokse mendapatkan Arli ke lobby. Kita lihat tuh. Wadidu dadu BTR di sini harus mulai mengamuk. Ada katak, ada kodak. Tekorek di pinggir kali. Tekoek. Jinanya apakah akan kedok di situ? Wadidu dah. Wah. Wadidu dadu. Welcome back to Lobby. Jokse juga. Kita lihat ada kodak Tekoek. di pinggir. Tekoek. Mencari musuh. Aduh. Besin. Oh diratain. RRQ pulang ke arah lobby kali ini. Wadidu dadu Bigetron akhirnya membalas kekalahan mereka di sini di game sebelumnya dan mendapatkan 3 kill. Oh banyak kodok di sungai kali ini bang. Oh my Di god, kalinya. terlalu banyak kodok dan kita udah punya pawangnya di pinggir kali. Kita lihat sama-sama. Aduh. Oh my god. Ini kenapa jadi nyanyian kodok teh aing mah. Aduh, gimana nih kita lihat sama-sama. Aduh berbahaya sekali. Gila ini Bigetron bisa nyayur kill yang banyak di kodok ini bang. Nggak tahu ya dan kita Dia bisa bikin sayur kodok di sini cuy. wah berbahaya. Kita lihat juga Circle sudah mulai berjalan. Golden juga di situ udah kena zona pasta tapi bagus sekali di sini. Posisi dari teman-teman dari Bigetron tadi bagus sekali pasta. Kita lihat bagus sekali posisi 1, mereka. 2, 3, 4, 5. Ada 5 kodok yang tersisa di dalam kali bang. Wah, wadidu dadu nih. Ini posisi Bigetron di dalam circle dan sudah mendapatkan 2 mobil menjadi tameng. Kita lihat di sini dan masih mencari kodok ya teman-teman ya. Dan lu lihat auto nahan zona di ujung. Oh my god. Dapat lagi dong. Pasti dapat lagi nih. Oh, ditembak saja oleh Natik, masih belum kena. Oke di sini berbahaya. Berbahaya. Nah. Mari kita nyanyi teman-teman. Ada kodok di pinggir kali. Tekoek. Nah, kita lihat di sini kodok banyak sekali. Wadidu dado. Oh, Luxi diambil sama box. Berbahaya karena Bigetron terlalu banyak mengeluarkan. Nah, kita lihat masih mencari Matoy di sini ya. Posisi dia juga bagus untuk melihat teman-teman yang masih berada di air ya teman-teman. Oh my Onyx God. juga udah ditumbangin satu pemain mereka. Ini berat cuy. Ini berat. Evo sudah pulang, Bigetron masih ada 4 pemain mereka. Oke, Revive-nya Luxi sukses. berhasil diselamatkan teman-teman di sini. Masih bisa bergabung bersama dengan kita di permainan di sini. Dan TS Inbin harus ke knock di situ dan harus ke lobby. Tampaknya Box juga bermain dengan bagus pasar. Dan kita lihat Circle. Wow, sudah mengecil kembali dan sudah keluar dari kita lihat di sini. Matoy. Oh my god, harus bertahan. Masih cari-cari. Nembak aja dia. Masih melihat, tapi berbahaya ya. Ini, oh my. Masih menunggu dari tadi ya, karena dia tahu di situ sudah banyak sekali orang yang ingin masuk ke circle. Tapi kita masih ada tim Indonesia. Mana semangatnya untuk Indonesia teman-teman? 22 orang yang masih hidup kali ini. Lo bisa lihat, Bigetron masih ada 4 pemain mereka. Masih ada Onyx yang Oke. menyisakan 1 Di pemainnya. sini Bigetron ada 4 pemain bersama dengan Box Gaming. Apakah kita lihat Oh bersama-sama? ketahuan, ngegapin baik-baik. orang. Oke. Oh itu akibatnya kalau berduaan dalam satu gubuk kecil. Tidak boleh. Oke, di situ Luxi mendapatkan Onyx di situ. Tapi Luxi Oh di harus granat, menolak oleh Matoy. di granat, Aduh, awas, ada bom bola. granat, Hati-hati. tolong, adar, Oke, oh nggak kena. nggak kena. Oh berbahaya sekali Mato di sini, kayak dia mau balas dendam karena Bigetron, tapi dia harus mundur. Tampaknya di sini ada Box di kiri mereka dan dia harus ke lobby. Illuminate sakit perut di situ. Ada Box di sini. Illuminate 13 kill cuy. Oh my god, tapi Illuminate di sini terjepit pasar. Dia entah memilih. Oke, di situ juga harus ke knock dia. Johnny mainnya bagus banget. Sisa 2 pemain doang dari tim Illuminate. Oh my god, di sini Bigetron juga masih bisa berusaha teman-teman dan mereka udah kena circle di sini, harus segera masuk ke circle. Oke, kita belum dapat informasi apa. Oke, Dapat langsung. 1 lagi ternyata Purple Mood. CZ ngelakuin finishing ke arah box tadi. 6 masih bersisa, kelihatan sudah dong. ke Loki dipulangin ke arah Oke, lobby. Bigetron masih dengan 4 orang. Yeay. Please lah. Let's go lah, ini bisa cuy, ini bisa. Bisa. Ini bisa. Indonesia pasti bisa. Gaspol bos, beli gas di warung Ipol Indonesia. Nice.
dong bos, hajar kali ini Yang masih di ada 4 YouTube pemain. juga, ayo gaspol, Indopret, gaskan teman-teman. Bigetron sudah mulai bergerak di sini teman-teman. Apakah mereka bisa menguasai kembali map salju kali ini? Matoy Oke, bakal ditembak. oke, Matoy oke. bakal ditembak. Kau yang dari tadi ya, kucukur rambut kau nanti ya. Jenggotnya udah nggak ada, tinggal rambutnya doang. Kita lihat ini berbahaya di sini, hati-hati saja. Matoy di sini sudah mulai diincar teman-teman. Oke, kita lihat di sini. Bagus sekali posisi dari Bigetron teman-teman, tapi mereka masih berada di pinggir circle, harus bergerak. 15 detik lagi karena zona akan segera berjalan ke phase yang 8 pasta. Yap, tapi kali ini tim Pure Skill masih ada dengan 3 pemain mereka. PLM Oh ngeliat my God. 2, PLM ngeliat 2 kali ini Oke. dari pemain Pure Skill. Wah. Piu dan juga QB benar-benar terdeteksi. Apakah QB-nya bakal disegel kali ini, Nggak Bang? tahu. Ini bahaya banget ini. Masih ada 6 tim, kita lihat di Dapat sini. 1 Illuminate. Oke. ternyata Illuminate Johnny. Oke, Bigetron masuk 5 besar pas di sini, good play. Masih bertahan di situ Bigetron. Bagus sekali posisi mereka pas di pinggir circle dan menunggu aja, biarin aja mereka Johnny bertandang. pulang ke arah lobby. Bagus. Hanya menyisakan Terus. 1 pemain terakhir Terus. dari tim Illuminate. Terus bak wantam terus, gak apa-apa. Ya, Tuhan menciptakan 2 tangan untuk bak wantam. Nah, gak apa-apa ini bak wantam. Nah, mantap. Terus. Terus. Oh, terus. digerebek. Apa, terus? Nah, terus. Dapat lagi. Nah, cakep. Marco. Oke, Luxy mendapatkan 1 dari Belen. Bisa dong, please. Tolong teman-teman, semangat dan doa kalian. Oke, mati Jona. Wadidudadu, welcome back. Tuh, belum. Masih Belum bertahan. dari belakang dapetin 2 pemain ternyata Marco. my God, Berhasil Marco. mengurangi jumlah pemain yang tersisa. Mati lobe. Yeay! Bigetron masih ada 4 orang. Indonesia mana suaranya? Oke, oh my God, please lah. Bigetron tolonglah, halo. Tolonglah dibantulah, 1 pemain lagi hilang. Ryzen mendapatkan Matoy ternyata. Indonesia tolong bisa 4 lawan 2. Kita lihat Ryzen juga dapat 1. Dapat 2 bahkan. Yeay! Let's go. Masih dapat tim beli gas di warung Ipul Indonesia. Absen. Absen. Kau ngendok kayak Bang Pen lo main deh. Cacing gaming mati kau kelobe. Tembak. Dapat 1 orang lagi. Marble Mood bakal mati sama Zona. Berusaha masuk dan winner chicken dinner untuk Bigetron Esports. Oh my God. What a play. Woo! Sekali lagi. Beli gas di warung Ipul Indonesia. Oh my God.